Cute baby cat. Wow. My goodness. Ayun, oh. So cute, oh. Our neighbor cat. Ayan. Hindi namin cat ang mga to. Nakikikapit bahay lang. Ayan sila, oh. Binibigyan ko sila. Ayan. Meron pang humihingi doon sa baba. Ayun, oh. Meron humihingi doon sa baba. I-close. Tignan natin. May humihingi doon sa baba, oh. Ayun, oh. Ayun. May humihingi. Ayun siya, oh.